Ini dua manfaat penting sedot oli transmisi matic yang perlu kamu tahu. Perawatan untuk mobil matic salah satunya dengan sedot oli transmisi matic secara rutin. Dengan sedot oli transmisi matic, Anda bisa mendapatkan beberapa manfaat yang menjaga fungsi transmisi matic selama pemakaian mobil. Dengan sedot oli transmisi berarti menjaga kualitas oli di dalam gearbox tetap baik. Kualitas oli yang baik tetap menjaga pelumasan terhadap komponen yang bergesekan, seperti kampas kopling, planetary gear belt, dan puli di transmisi CVT. Sedot oli transmisi akan menghindari keausan komponen yang bisa menggagalkan kinerja transmisi matic. Juga tekanan hidrolis dari oli transmisi menjaga agar komponen tetap fungsional. Bengkel Tomo, bengkel pilihan orang cerdas.